Lagi kita akan menyambut kedatangan dari Sudin Kebudayaan Jakarta Timur dan juga ada Abang Dani dari Silibet nih. Udah ganteng banget nih pakai kacamata hitam kayak gini nih. Boleh, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jar, ini dia tamu yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang juga. Ini tamu yang kita tunggu-tunggu dari tadi. Dari tadi ini, Jar. Bang, naik bis batas dari Pasar Minggu, nomor bungkusan pepaya matang. Hati saya was-was selama menunggu. Saya kira abang besar rombongan nggak jadi datang. Ya elah, abang, tengah hari bolong pakai pantun segala. Kapan saya persiapan dulu, bang? Prepare dulu. Oh, prepare. Iya. Ini Jakarta Pusat, Kemayoran. Lah bukan, itu mah Jakarta Emper. Oh, Jakarta Iya, Emper. Prepare tuh, bang, siap-siap namanya, bang. Oh, saya nggak tahu, bang. Bang, abang dengerin baik-baik, pergi ngaji ke Kuitang ketemu kiai kita cium tangan. Saya amat tamu kehormatan, kalau janji udah pasti datang terkecuali kalau ada halangan. Nah, kapan semua kehendak di luar dari kita, bang. Betul, bang. Berarti namanya tamu kehormatan kita yang mana, bang? Ya bener. Jadi bagaimana, bang, nih? Sekiranya tamu kehormatan saya udah boleh ngebuka acara yang di dalam nih. Waduh. Bang, walaupun abang peserta tamu kehormatan, saya tunggu-tunggu, kalau masalah masuk ntar dulu, bang. Lah, apaan lagi? Ya, ini kagak paham apa nih? Bang, buah semangka di atas meja boleh dikasih dari menantu. Kalau emang abang peserta tamu kehormatan mau masuk, boleh-boleh aja. Tapi di Betawi, bang, punya tradisi buka palang pintu. Oh, jadi tradisinya kudu bongkar palang pintu. Iyalah, bang. Bang, kalau emang itu kudu bongkar palang pintu, palang kretek saya gigitin. Waduh. Kalau emang syaratnya begitu, sampai di manis bakal saya turutin. Wah. Nah, iya. Kalau begitu saya nggak mau lama-lama, mana jawara abang? Oh, abang pengen tahu? Iya. Saya bawain yang paling keker, yang paling angker. Mana? Yang mana? Yang ini? Lah bukan katanya, lu. Lu. Anak TK dibawa. Itu mah baru pijik. Oh, baru pijik. Iya. Mana sekarang? Ayo jawab lagi. Ini, nih tuh, sama kan? Kurang banget, Ya, banyak. ya lo, kuro juga. Tadi lo jawarannya, bang. Ah, ngapain? Bang, ikan sapu-sapu di Ciliwung. Kesana kesini pada berenang. Tampang lo aja udah linglung. Mau lawan gue, emang bisa menang? Oh. Ya, jauh, jauh nih, bang, ambilnya di Tangerang. Eh bang, jangan lo punya omongan. Bang, Ciliwung dulu banyak buaya. Ciliwung sekarang banyak kotoran. Sekarang lo bisa bicara, sebentar lagi lu udah di kuburan. Boy lah. Oh, gali, lo mah gali kan? Bang, konangnya banyak ulet bulu. Dimakan kutilang sama perkutut. Sebenarnya gue nggak tega lawan lu. Badan lo aja sisa tulang sama kentut. Rusak. Same. Eh, ini jawara gua nih asal dibuka 14 jahitan, lu tahu? Oh, Ujus buntu. iya, lucu bodoh. Nah, lu kan gua bilangin lu. Eh bang, biar badan gue kurus, asal tahu aja, bang. Apa? Jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Biar badan gue kurus, banyak naksir. Janda aja minta kenalan. Boy, janda itu kan. Janda mana? Janda sebelah kali lu ya? Eh, serem doang sebelah. Dibilang perawan daripada janda. Nah, iya bener. Oh, dah. Kagak ada megangin, kagak ada megangin. Apa lagi? Nggak apa-apa ya? Woi, kecil-kecil nih, bang. Nah, hebat tuh. Begitu namanya tuh. Ya, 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 ya. ya, ya. Eh, aman nggak, aman nggak? Ya, lapar. Gak jagoan lapar lu bawa. Mie ayam udah habis dua masih lapar aja. Ya, deh, pakai golok nih. Wow, pakai golok deh, bang. Apa pelata-pelata lu? Golok, buset. Bayang golek. Apa gua? Gua ntar urusannya lenong, jangan ginian lu. Nah. Ini mah lewat doang dia, lewat doang. Biarin aja. Kalau yang itu saya angkat tangan. Oh, kalau itu ya angkat tangan. Begitu sih. Gak apa-apa lawan dikit. Lanjut nih. Lanjutin. Baik. Oh. Apa lagi? Pecinya udah miring banget. No, tolong no. Udah puyeng kayak ini bang. Eh, galak banget, galak banget. Abang gue galak banget. Udah. Ntar sore dia ulang tahun, jangan. Om gue galak banget, om gue. No. Keponakan lu tau? Om gue galak banget, om gue. Oh, gua ada sama bapaknya. Ya, ini bapaknya. Iya. Jangan gitu. Tuh, gimana tuh? Emang benar kata abang, jauh saya udah abang kalahin gak ada lagi buat saya ngalang-ngalangin. Tapi bang, saya punya pesan bang buat semua orang yang ada di sini bang. Gua yang mencari makan melatih di waktu pagi. Budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Betul bang. Kalau gitu nonton lenong di pasar Jumat, makan laksanya di Keramat Jati. Tamu kehormatan kita datang dengan segala hormat, udah diterima bang, dengan senang. Jadi udah boleh ngebuka nih bang. Udah boleh ngebuka bang. Saya ulangi nih bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi.